Sponsorem programu jest firma handlowa Szkolak. Nie wiem jak zacząć. Normalnie? Ja nie umiem patrzeć się na obiekty. Dobry. Witam w kolejnym odcinku. To było Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku żółtej gumowej kaczki. Dobra. Dzień dobry. Mirek, ja nie umiem. Spokojnie skończę, ale po cały czas sąsiedzi coś przerabiają. Zaczynają wiercić już od rana. No i tak sobie. Witamy w kolejnym odcinku żółtej gumowej kaczki, w którym gościmy rybnickiego artystę, grafika i malarza. Grzegorz Lerka, bo o nim mowa, urodził się w 1969 roku. W roku ubiegłym ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie. Wystawy i konkursy, na których jego prace brały udział, to m.in. Centrum Kultury w Katowicach Dyplom 99, Targi Sztuki Essen 99, Promocja Sztuki Polskiej Galeria Labirynt Essen 99, Berlin 99, Kopenhaga 2000, Grafika roku 99 Kraków, 5. Jesienny Salon Sztuki Polskiej Ostrowiec Świętokrzyski 2000, Hotel Elektor Kraków 2000 czy Galeria Pegas Zakopane 2000. Właściwie to jest szkic do szkicu, jakby można tak uściślić. Mogę prosić tam o ten. No i czasami z takich skrawków powstaje później większa rzecz. Większa rzecz. A na samym końcu się sprząta to po całej tej pracy. No, co mogę powiedzieć o tej pracy? To znaczy nawet jak się nie chce, jak się wydaje, że się nic nie zrobi, powinno się cały czas pracować, bo to w końcu może zaprocentować czymś w postaci rysunku czy obrazu. Wydaje mi się, że nie ma takiego czegoś jak wyrwa do pracy, czy tak jak to potocznie się nazywa natchnienie. Się pracuje i już. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Że daje to pewnego rodzaju satysfakcję. I gdyby nie ta ulica, którą słychać gdzieś tam, to pewnego rodzaju zapomnienie całego zgiełku, które na co dzień spotykamy. To znaczy najczęściej są to postacie jakichś kobiet, gdzieś to być może zakamuflowane w jakichś plamach. W ten sposób są to rzeczy, które zawsze powstają bezpośrednio na blachach i mają być szkicem do dużych form graficznych, ale przeważnie się na tych małych kończy, bo jakoś nie ma człowiek ochoty powielać tego, co jest na tych małych. Dużo czasu zajmuje? To zależy, bo jeżeli tak jak wcześniej powiedziałem, jest jakaś ochota do pracy, to taką rzecz się robi 3 dni, 2 dni. A jeżeli się zaczyna człowiek rozczulać nad tym, to może i nawet 2 tygodnie nad tym siedzieć przy tym. Przeważnie ta praca polega na tym, że się robi i nagle w pewnym momencie spróbujemy to odbić i zobaczymy. I przeważnie to jest tak, że jak się już spróbuje, to ta blacha już zostaje w tej wersji, jaką ma. Zdarza się, że czasami później ona się rozwija, że coś się wycina z tej blachy, coś się tam dorysowywuje, ale przeważnie w ten sposób kończę, że nie ma jakiegoś takiego odbijania wstępnego,
pracuje się i w pewnym momencie się widzi, że... A tak dziennie dużo czasu tam poświęcam. To chyba tak. Się mówi, że mało się pracuje. Jest to właśnie, tak mi się wydaje, że jest to ciężka fizyczna praca i co widać, jak się to robi, jak się wycina z blachy pewnego rodzaju formie, a poza tym bardzo szkodliwa. Nie wiem, to jest różnie odbierane. Niektórzy lubią, ja sobie może usiądę, niektórzy lubią sztukę abstrakcyjną, ale wydaje mi się, że jednak oczywiście sztuka abstrakcyjna też odzwierciedla dzisiejsze jakieś czasy. Sztuka figuratywna, przedstawienia sylwetowe, no jednak zawsze będą to w mniej czy bardziej wypowiedziany sposób. Zawsze gdzieś tam ten człowiek będzie. Ale sylwetki chyba jest trudno rysować. Człowieka. Nie wiem, czy tak trudno. Ołówki są... Też zastanawiałem się, czy po prostu nie używać komputera, bo kiedyś się nosiłem z takim zamiarem, ale jednak komputer może dać pewnego rodzaju rozwiązania, które się osiągnie na papierze, tylko dużo czasu się straci, ale jest to czymś, co rozwija. Jeżeli się nie używa komputera, to wydaje mi się, że rozwija się rękę. A studia kiedy pan skończył? Ja rok temu. W czerwcu. Myślałem, że będzie gorzej. Nie było ciężko. Nie było ciężko. To znaczy, było ciężko pod tym względem, że nagle się skończyły jakieś takie skrzydła opiekuńcze belfów, nauczycieli, profesorów, bo zawsze jednak może człowiek nie za często się pojawiał na tej uczelni, ale zawsze mógł liczyć na pewnego rodzaju korektę, uwagi krytyczne, które były bardzo pomocne i były raczej na płaszczyźnie przyjacielskiej do rad. A jeżeli teraz się organizuje wernisaż, to są uwagi krytyczne, ale to nie już jako uwagi przyjacielskie, czy doradztwo jakieś takie, lecz po prostu czysta krytyka pewna. A nigdy pan już nie miał wątpliwości, na przykład już dość, już mam tego dość, czy coś takiego, nie? Nigdy Nie. Są sytuacje, które powodują, że człowiek zaczyna w ten sposób myśleć, ale to mija, jeżeli się bierze pędzel, węgiel, rylec. To z czasem mija. I Czy zaczyna to uspokaja? w ogóle, w pewnym stopniu? to znaczy, chyba tak, chyba nawet to uspokaja. Jest to pewnego rodzaju antidotum na wszystkie jakieś przeciwności losowe, a te przeciwności losowe z kolei są motorem do tego, żeby to rozwijać. No bo jeżeli by było fajnie, pięknie, ładnie, to po co to robić? Po co jakiś przekaz między odbiorcą a tym, co ja chcę powiedzieć? Myślę, że nie wiem, czy dużo chcę w tym powiedzieć. Właśnie pewnego sytuacje życiowe, no katalog, które na co dzień spotykają zarówno Panią, to Pana, mnie, to właśnie jest motorem. Przykładowo katalog, który Pani trzyma, jest to rzecz zrobiona przez jakąś drukarnię rybnicką i to, żeby ten katalog mieć, no to trzeba jednak zrobić kilka tych rzeczy, wybrać, coś tam poprawiać, no i robić coś nowego. Właśnie ten katalog chciałem zrobić, katalog wydając, ja myślałem, że oderwę się od tego tematu kobiet, które gdzieś tam się pojawiają, no ale widzę, że to non-stop wraca i może przez to, że człowiek jest na tyle leniwy, że nie ma ochoty iść gdzieś w pleno. Wiadomo, wyjście w pleno się wiąże z tym, że coś trzeba zabrać ze sobą, a jechać autem to też ryzyko, bo nie wiadomo, czy się wróci autem, czy na piechotę. Takie dzisiaj czasy są. No to lepiej w domu posiedzieć i coś porobić.
I chciałem zamknąć ten temat, ale widzę, że on powraca, może w trochę innej formie wróci i to też jest budujące, jeżeli on wróci w innej formie. Właśnie oprócz takich zwykłych potyczek z codziennością, to można spotkać również i utrudnienia ze strony nawet władz lokalnych, w pewnego rodzaju instytucjach, które notabene powinny promować sztukę. Nie pomagają, a wręcz przeciwnie, ograniczają miejsce, eksponując osoby, które pieszczą też jakieś już urzędy, ileś lat już to robią, mają pewnego rodzaju zobowiązania wobec innych osób i to non-stop pojawiają się te same nazwiska w Rybniku, które może nie zawsze zbyt dobrze, zbyt dużo uwagi poświęcają temu, co robią, jeżeli chodzi o myślenie plastyczne. A uważasz się pan za artystę? To znaczy, trudno powiedzieć, czy uważam się za artystę. Za artystę może się uważam, jeżeli ja stoję przed sztalugą i robię. To znaczy, nie myślę, ale myślę, że jeżeli bym tego nie robił, to bym nie miał takiego zawodu. Ale to w tym momencie sobie tylko myślę, a w codzienności nie. W codzienności raczej jako rzemieślnik i po prostu niedużo różniący się człowiek, który wykonuje zawód, tak samo jak przykładowo spawacz, blacharz. Dużo się mówi właśnie o kulturze. Teraz przykładowo w Niemczech będzie promowana, będą targi kultury polskiej i dużo się o tym mówi. No i dobrze, tylko że tak jak wszędzie są to nazwiska raczej już bardzo dobrze znane, które są na standardzie światowym już, mają dobrze ustawiony grunt pod nogami. Zamiast promować młodą sztukę, i to jest bardzo dużo artystów młodych i dobrych, i bardzo dobrych, to jednak starają się, tak jak zresztą w Rybniku, promować ludzi, którzy no niekoniecznie są dobrzy, ale mają jakąś renomę w Rybniku i nazwisko. Chociaż tak jak to przed chwilą powiedziałem, to, że mają nazwisko, nie znaczy, że robią dobre rzeczy. No i jest to troszkę niezrozumiałe dla mnie. Trzeba to walczyć. No, tylko wie pani, pokazywanie się non-stop gdzieś tam w urzędach czy w instytucjach, które zajmują się kulturą i staranie się o to, żeby jednak zainteresować kogoś odpowiedzialnego, to czasami mam wrażenie, że ta osoba się znalazła tu zupełnie przez przypadek i nie wie, o co mi chodzi. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.